Bore da, a croeso i TP Maes B, Maes D, mwy pwysig. A mae o'n fraint mawr cael bod yma bore yma yn anwedig ar gyfnod hyd yn oed mwy cyffroes i dîm peldroed Wrecsam yn mynd i fewn i'r banc capwriaeth am y tro cyntaf am 43 mlynedd. A dwi'n meddwl mae y safle ucha da ni rioed wedi gorffen yn y gyngrair erioed ydy 15fed yn y banc capwriaeth. Felly pwy a wyr yn y flwyddyn neu ddwy nesaf fyddwn ni'n edrych ar gyfnod mwyaf llwyddiannus yn hanes y clwb, a mae'n hanes hir iawn. Mae gennau grys 105 blwyddiant y clwb o 2014, a mae gennym ni falch o weld fod gennym ni ffasiwn o fama. Mae gennym ni arwel efo'i aviation top, crys newydd sbon gan Spencer o fama, a mae Hugh yn dangos fod o'n swyddogol efo'r clwb yn edrych fel un o'r chwaraewyr. Na i ddim sôn am i fawr, ond dyna ni. Ti ddim cael y memo. Da ni ddim yn flin, ond da ni yn siomedig. Dyna'r unig beth mae'n rhaid dweud. Felly, mae gennym ni amser i sôn am y clwb. Da ni yn gwneud podlediad o'r enw I Mewn i'r Gôl. Felly mae Arwel ar y dde, efo'r Arwel Owen efo'r Owen a'r enw I di Alun Owens. Ond yn bwysig iawn mae gennym ni westau arbennig iawn hefo ni heddiw. Mae gennym ni Spencer Harris oedd yn de facto cadeirydd y clwb, yn rhedeg y clwb yn dyddiau y ymdrydolaeth ac wedi chwarae rhan elfennol a holl bwysig o gael Rob McElhenney a RyanReynolds I ddod yn y clwb. Felly mae gennym ni fel cefnogwyr lot fawr I ddiolch amdano fo. A mae gennym ni hefyd, gafon ni Spencer hefyd yn ddysgwr y blwyddyn, felly yn addas iawn fod ni yma yn maes D a gallu sôn am y Gymraeg a'r clwb. Ac I wneud hynny hefyd, mae gennym ni Hugh Birkhead sydd yn swyddog iaith Gymraeg clwb peldroed Wrecsam ac yn gefnogwr hefyd. Felly gawn ni sôn am dipyn o bethau, ond hefyd gawn ni gyfle I gael chat am peldroed hefyd yn hwyrach ymlaen. A felly a fydd y gyfle I bobl ofyn cwestiynau hefyd. Felly I ddechrau, jyst I roi cyd-destun i'r holl beth, so ni'n licio gofyn I Spencer, be oedd yn mynd drwy dy feddwl di 5 mlynedd yn ôl erbyn hyn, bron a bod, pam oedd ti'n dechrau clywed fod na falle diddordeb gan rhywun o'r tu allan I ddod I fewn I brynu'r clwb, I bob pwrpas, a sut oedd y sefyllfa yn y clwb ar yr adeg hynny? Wel, bore da pawb. Oedd ar y 5 ar 20 mis Mai ges I galwad ffôn gan dyn o'r enw Mark Caitlin. Mark Caitlin oedd yr CEO clwb peldroed Portsmouth ar y pryd, ac oedd o'n nabod dyn yn effrog newydd sy'n eisiau siarad efo fi am clwb peldroed Wrecsam, ac oedd o'n deud wrtho fi, dwi wedi gweithio efo fo o'r blaen, mae enw oedd Steve Horowitz, mae'n gweithio dros banc yn effrog newydd. Wnewch chi gael galwad ffôn efo fo am rhywun sy'n diddordeb efo clwb peldroed Wrecsam a prynu'r clwb. Ac o'n i'n deud, wel ie, wrth gwrs, o'n i'n cynrychioli'r cefnogwyr, nid clwb fi oedd clwb peldroed Wrecsam. Ac wrth gwrs, oedd yn rhaid I fi gael sgwrs, so dyna be oedd yn digwydd tua'r 2 diwrnod wedyn o'n I gael sgwrs efo Steve, ac oedd o dros yn Wrecsam blwyddyn diwetha I weld gêm efo fi, ond oedd o'n deud, ie, mae 'na 2 pobl sy'n enwog a cyfoethog, ond dwi ddim yn gallu deud beth yw'r enw nhw wrtho chi, ond ydy'n bosib I ni gael sgwrs am y clwb, a dyna sut oedd pethau'n digwydd. So o'n I ddim yn gwybod pwy oedd eisiau dod I fewn i'r clwb,
am tua 2 mis ar ôl hynny. Nes di job arbennig o dda o beidio datgelu enwau'r bobl pam nes di gael yr enw, do? Achos dwi'n meddwl, mae rhaid i fi ddeud fel cefnogwr, dwi'n werthfawrogol iawn sy'n clywed am glybiau eraill fel Hartlepool o pethau felly, na ddim llwyddo i gynnal y diddordeb yna. A dwi'n meddwl yr ffaith fod ti wedi ymddwyn mor broffesiynol, pidio datgelu enwau'r bobl, a gwerthu'r clwb yn hytrach na gofyn am faint o bres oedd y clwb yn mynd i gael. Sut gyfnod oedd o pan oeddet ti'n gwybod yr enwau, ond oeddet ti ddim yn gallu deud wrth neb arall? Ie, wel, y peth gyntaf rhaid i fi deud, dwi ddim yn siŵr os dwi wedi deud y stori yma o'r blaen, ond yr ddau clwb hefo diddordeb yn y diwedd gan Rob a Ryan oedd Wrecsam a Hartlepool United. A mae Ian Herbert yn ei llyfr am yr clwb yn deud y stori. Ac oedd Jeff Stelling y dyn sy'n gweithio dros Sky, oedd o'n wedi wneud y pitch iddyn nhw dros Hartlepool ac o'n i'n wneud efo Wrecsam. Ac, wel, oedden ni'n dod allan ar y ben, so gwych. Ond be o'n i'n wneud, o'n i'n mynd yn ôl ar YouTube a cael lluniau a fideos o'r Cairas yn llawn, gemau rhwngwladol fel yr overhead kick, Mark Hughes, gemau fel yr gêm yn erbyn Boston United pan oedden ni'n aros i fyny yn y cynghrair, Arsenal wrth cwrs, ac o'n i'n rhoi dipyn bach o gwybodaeth iddyn nhw am y clwb, ac oedden ni'n siarad am efallai fydd Wrecsam yr clwb sy'n cynrychioli hanner cenedl hefyd, yr unig clwb proffesiynol yn y gogledd, ac mae gen ni cefnogwyr dros y ffin hefyd yn Lloegr hefyd, so dyna beth oedd yn digwydd, ond pan oedden ni'n ffeindio allan pwy oedd nhw, yr peth gyntaf oedd, wel, o'n i ddim yn reit siŵr pwy oedd RyanReynolds. Mae gen i diddordeb, mwy diddordeb mewn peldroed na ffilmiau a teledu a pethau. Felly, oedd yn sioc pan o'n i'n weld, ond pan oedd yn dechrau siarad efo nhw, maen nhw'n just pobl fel arfer fel chi a fi. Ydy, a dwi'n meddwl, os ti'n gwrando ar cyfweliadau yn arbennig efo RyanReynolds, mae o'n mynd yn flin iawn efo'r cwestiwn pam Wrecsam, dydy? Achos iddo fo oedd o'n dweud, oedd o wastad yn Wrecsam a y stori, y dre, y clwb a bob dim, a dyna be oedd yr apel iddo fo'r cychwyn, achos maen nhw'n bobl sydd yn deud stori, dydy, dyna ydyw talent nhw. A fyswn i'n dweud, mae'n amlwg, os ti'n pitch o'n erbyn Jeff Stelling sydd yn un o'r bobl mwyaf enwog a proffesiynol yn byd peldroed o ran y teledu a pethau felly, mae'n amlwg fod ti wedi gwneud job arbennig o dda, achos dyna'r stori mae RyanReynolds yn dweud bob tro, so mae'n amlwg fod ti wedi llwyddo i werthu'r clwb mewn ffordd arbennig y fanna. Ond mae Wrecsam yn werthu hun. Dydy Wrecsam ddim yn angen fi werthu o. Os ydych chi'n just meddwl am hanes ni, mae'r straeon anhygoel am Wrecsam, am cwrw, am gloew, am stil. Mae'r straeon a'r hanes yr dref a ddinas rwan yn anhygoel, ac oedden nhw'n weld o'r dechrau par mor pwysig oedd hanes y lle, ac hefyd o'n i'n deud wrthyn nhw pam mor pwysig oedd iaith Cymraeg hefyd, a gobeithio pawb di weld reit drwodd maen nhw'n defnyddio yn yr raglen teledu, Welcome to Wrexham, maen nhw'n defnyddio Cymraeg trwy'r peth i gyd. Oedd yna un episod oedden nhw'n just wneud am Cymru, a maen nhw'n wneud pethau reit ar draws y byd yn cynrychioli nid yr clwb ei hun yn unig, nid y dref, ond ein gwlad hefyd.
Ydy, a dwi'n meddwl oedden ni'n siarad yn gynharach yn maes di a pethau, felly dwi'n meddwl bod y rhaglen wedi gwneud mwy i ymwybyddiaeth am yr iaith Gymraeg drwy'r byd nag unrhyw beth arall yn dydi, a mae hynny'n yn greiddiol o be mae'r rhaglen, ond eto mae'n dod yn ôl i'r pitch greiddiol yna hefyd yn dydi, felly mae'n oedd yn dod yn pwysig iawn yn hanes y clwb a hanes Cymru. Felly, just gan fod ni'n sôn am hynny, na just ofyn i Hyw yn fama, wyt ti rwan yn gweithio i'r clwb efo rôl i hybu'r iaith Gymraeg, a felly os fedri di ddeud sut wyt ti'n gweithio o fewn y rôl hynny ar y funud a unrhyw gynlluniau ar gyfer y dyfodol hefyd efo'r iaith. Diolch yn fawr am y croeso. So dwi'n gweithio ar ran y ganolfan Genedlaethol dysgu Cymraeg efo y rôl yma yn y clwb peldroed. Felly mae'n prosiect a partneriaeth sydd wedi mynd ymlaen am yr ail flwyddyn rwan. Dwi'n mynd i fewn i fy trydydd tymor. A rhan pwysig ap rôl ydy dysgu Cymraeg i'r staff yn y clwb. So dyna beth di prif rôl. Ond wedyn mae yna lot o pethau'n dod o hynny lle dwi'n trio hyrwyddo'r iaith o gwmpas y clwb hefyd. Felly mae yna lot yn mynd ymlaen a fel Spencer yn dweud, mae'r perchnogion wedi helpu fi arw efo just y siampl maen nhw wedi cychwyn efo fo yn defnyddio'r iaith lle maen nhw'n gallu gwneud y fideos bach yma yn y rhaglen dogfen a mae wedi dod i lawr trwy'r clwb efo'r staff rwan. Mae pawb yn keen i trio dysgu chydig bach o Gymraeg. Os mae hynny prif weithredwr, mae'n cael gwers efo fi. Dysgu dipyn am hanes a diwylliant ond hefyd chydig o'r iaith. Pobl yn y siop, tîm cyfrynga. Dwi'n gweithio'n agos efo lot o tîm merched. Maen nhw'n amlwg, mae'r gemau ar Eisteddfod sgorio, felly dwi'n eisiau rhoi enwa, herwydd dwi'n eisiau rhoi pwysau arnyn nhw. Maen nhw'n gobeithio allai dal cyfweliadau yn y Gymraeg hefyd. Yn fanna, felly mae yna... Dwi'n teimlo bod y Gymraeg just yn dod yn naturiol rwan am amgylch lle. Dwi'n clywed o cerdded i fewn i siop neu pobl cyfarch yn y Gymraeg. Os dyn nhw ddim gwybod bod fi yna, dwi'n clywed pobl yn dweud, bore da, pnawn da, be bynnag. Sy'n wych, a eto dwi'n meddwl mae dod o'r top o RyanReynolds a Rob. Di gosod y siampl yna o'r cychwyn. A maen nhw'n gweld bod o'n peth cool. Mae Wrecsam yn clwb cool rwan yn tydi. Felly os dyn ni'n gallu dangos bod ni'n defnyddio'r Gymraeg, mae'n neud y Gymraeg yn cool hefyd, sy'n peth da i fi, ond hefyd yn amlwg i'r iaith. Yndi, wel, dwi'n meddwl mae pawb sydd yn byw yng Nghymru a gweithio yng Nghymru yn ymwybodol mae yna frwydr wastad efo i gael bobl ifanc i siarad Cymraeg yn oes, achos mae Saesneg diwylliant mor fyd-eang a Americanaidd yn arbennig. Felly mae pethau fel bod yn cool yn Gymraeg yn holl bwysig ydy. A mae just wych gweld y crysau rownd y cae a'r holl crysau ariannyn oedd bobl yn gwisgo ddoe, amlwg newydd o'r allan a'r crysau yna i'w gweld yn glir iawn ar y maes. Dwi'n jyst yn mynd i roi cyfle i Arwel ofyn cwestiwn rwan. Ia, wrach ni droi fwy at y peldroed cyfredol. Da ni'n dechrau'r dymor yn y pencampwriaeth. Lot o chwaraewyr newydd dod i mewn. Wrach beth i'ch gobeithio'n chi ar gyfer y tymor yma? Lle ydych chi'n gweld ni'n gorffen? Ia, a beth ydych chi fel o'r rhai o'r signings newydd? Rhaid Spencer, nhw'n ddechrau fo ti? Yr gobaith fi yw bod yn cystadleuol. Mae'n dipyn bach o ateb politician, ond bod yn cystadleuol. Oherwydd mae'n cam enfawr i mynd o'r adran gyntaf i fyny at y pencampwriaeth. Mae'r tîmau enfawr dyn ni, Southampton away yn y gêm gyntaf. Mae'n anhygoel, oedden nhw'n chwarae, wel, 3 mlynedd yn ôl, oedden nhw'n curo, dwi'n meddwl, Man City, ac oedden ni'n colli Halifax ar yr un diwrnod, right? So mae'n cam anhygoel. Ond dwi'n meddwl fyddwn ni'n cystadleuol. Mae Phil Parkinson yn wiliol fox,
mae o wedi dod ar chwaraewyr, mae yna rai ifanc efo potential, a mae yna rai cystadleuol a profiadol hefyd. So mae yna mix da yn y sgwad, a fyddwn ni, yn fy marn i, fyddwn ni'n cystadleuol, a gobeithio fyddwn ni'n gorffen y tymor fwy na Wrecsam wedi wneud erioed. Ac os dyn ni'n, ar o gwmpas y play-offs amser Ionawr, wel, fyddwn nhw'n mynd eto, dwi'n siŵr. Ydy, mae werth nodi, dwi'n licio stats bod bobl efo'r arwel cwyno trwy amser, ond fel arfer, 19 pwynt sy'n yna rhwng y tîm sydd yn mynd i lawr o'r bencampwriaeth a'r tîm sydd yn chweched. Felly os ydyn ni yn aros i fyny yn gyfforddus, dyna'r gobaith, wedyn dydy'r gemau ail gyfle yna ddim mor bell a hynny, nadi, a pwy awr. Mae'r 2-3 tîm top fel arfer efo arian parachute o'r uwch gyngrair, a fel arfer mae Ipswich yn prynu chwaraewyr i gael 30 miliwn o dynol ar y funud. Ond mae'r 5-6 na o Coventry a Bristol City llynedd, mae o'n bosib, dydy. Felly, allan ni wastad breuddwydio, ond dwi'n meddwl fysa pawb yn hapus efo aros yn y bencampwriaeth. Ifo hwnna, ti gosod? Ddim am y peldroed, jyst eisiau mynd nôl at beth profiad Spencer, really. Gys ni dipyn amser caled beth ti'n gyfarwyddwr o'r clwb gyn rai o'r fans. Nes ti erioed ystyried cerdded i ffwrdd a dweud dwi wedi cael llon bol a mae hyn yn ormod? Pawb sy'n redeg clybiau peldroed yn cael amser anodd. Mae reit ar draws peldroed, mae pobl yn maen nhw'n defnyddio peldroed reset i cael gwared o frustrations nhw yn bywyd go iawn. Ac yn fy marn i, oedd yna dipyn bach yn gwahaniaeth rhwng y rai ohono ni yn redeg y clwb yr adeg yna, oherwydd oedden ni'n volunteers yn neud am ddim, doedd yna ddim pres i fewn i ni, ac ar ôl colli ar dydd Sadwrn, bore dydd Sul, rhaid ti mynd yn ôl i'r laptop eto, a nawr wneud gwaith am dim dros y clwb eto. A mae yn anodd, ac hefyd, os ti'n gael dipyn bach y stick, os ydych chi'n lleol hefyd, a mae plant yn tyfu yn yr ardal, a mae pobl yn deud pethau wrthyn nhw yn yr ysgol, a pethau fel yma, mae'n anodd. Ond o'n i'n redeg y clwb hefo pobl eraill, wrth gwrs nid ar fy mhen fy hun, tua 10 mlynedd, ac ar y mwyaf amser o'r adeg hynny oedd pobl yn gwych a ffain, ond o'n i ddim yn meddwl am cerdded i ffwrdd o gwbl tan oedden ni'n ffeindio'r pobl gorau i cymryd drosodd, a dyna be wnawn ni. Diolch ti am hynny. A fys ni gafon ni wedi dod yn ôl at rhedeg y clwb a pethau. Mae'r 4 blynedd diwethaf wedi bod yn anhygoel yn dydi, hanesyddol, a dyna'r un clwb erioed wedi cael 3 dyrchafiad yn olynol. Ond dwi'n meddwl, weithiau mae yna ambell i benderfyniad gan y clwb sydd yn teimlo'n od, a mae o falle yn y bwrdd ar hyn o bryd, does na neb lleol ar y bwrdd. A weithiau ti'n teimlo falle os fysa na rhywun yn bwydo i fewn, fysa camgymeriadau yma ddim yn cael ei wneud. Yn bersonol, dwi'n meddwl mae rhywun fatha ti fysa'r person delfrydol, achos ti wedi gweithio efo Rob a Ryan mewn ffordd broffesiynol, maen nhw'n gwybod fod ti'n berson i dy drystio, fod ti ddim wedi mynd a deud cyfrinachau mawr wrth bobl eraill. Wyt ti'n meddwl, dim fod i gofyn i ti pitch o'n job, ond wyt ti'n meddwl fod na le i gael rhywun mwy lleol yn bwydo fewn ar ryw bwynt i fewn i'r clwb? Wel, am fi fy hun, dwi'n rhan o'r hanes, nid yr dyfodol y clwb. Dwi wedi wneud stint fi
Os oedd y clwb yn gofyn I fi wneud unrhyw beth dros y clwb, faswn I wneud, ond dwi'n siŵr dwi'n rhan o'r hanes. Rhaid I ti meddwl am beth sydd wedi digwydd I clwb peldroed Wrecsam dros y 5 blynedd diwetha. Mae o wedi mynd o clwb hefo turnover o 2-4 miliwn yn dibynnu a beth sy'n digwydd dros FA Cup run neu player sale neu rhywbeth. Rwan dwi'n siŵr fydd yn 100 neu efallai mwy. Mae'r clwb wedi tyfu mor gyfflym, mae'n anodd i'r pobl cadw I fyny efo beth sy'n digwydd yna. Just meddwl, maen nhw angen training ground newydd, maen nhw angen stand newydd, maen nhw angen ail-wneud y pitch, maen nhw'n rhaid iddyn nhw newid y chwaraewyr bob blwyddyn oherwydd maen nhw wedi cael dyrchafiaeth eto a maen nhw angen paratoi at blwyddyn nesaf. Ac pan oeddwn ni'n redeg y clwb, oedd na 5 ohonyn ni yn neud am ddim, ond oedd na staff reit fach yn neud llawer o bethau. So mae'r clwb wedi tyfu mor gyfflym, mae'n anodd iddyn nhw. So mae gen I dipyn bach o sympathy dros y pobl sy'n redeg y clwb I cadw eu llygaid ar bopeth sy'n mynd ymlaen a wneud bob penderfyniad a meddwl am bob penderfyniad drwodd I meddwl beth ydy'r beth fydd beth fasen effeithio ar pobl a cefnogwyr y pethau. So mae gen I dipyn bach o sympathy, ond dydyn nhw ddim yn perffaith a mae yna rai pethau sy'n hollol cywir, rhaid iddyn nhw wneud dipyn bach yn well. Os maen nhw angen rhywun lleol ar y bwrdd I wneud hynny, dwi ddim yn meddwl maen nhw angen rhywun ar y bwrdd, ond maen nhw'n rhaid iddyn nhw cymryd cyngor gan pobl lleol a gobeithio fydden nhw trwy'r maen nhw'n rhoi adroddiad a gofyn am pobl I ddod I fewn am rhyw fath o fans grŵp I gweithio hefo'r clwb I helpu nhw meddwl trwy'r penderfyniadau sy'n effeithio ar cefnogwyr a gobeithio fydden nhw'n well yn y dyfodol. Ydy, dwi'n meddwl, mae o'n bwysig, da ni'n cochion De Cymru, felly da ni'n fatha yn bwyd o fewn ac yn y cyfarfodydd cynt, doedd na ddim lot o sylw yn cael ei gymryd i'r sylwadau, felly gobeithio bod hwn yn gyfle am chydig bach o reset. Ond fel ti'n deud, mae'r clwb di tyfu mor sydyn, ti'n mynd I gael, mae'n mynd o fod yn glwb gwirfoddol I bob pwrpas I fod yn busnes enfawr yn mynd I fod yn anodd yn dydy. Felly, Huw, dwi ddim am ofyn cwestiwn I ti am dy fosses, paid y poeni. Be wyt ti'n obeithiol ar y cae, ac os oes gen ti wyt ti wedi clywed unrhyw beth yn y clwb, ond yn amlwg mae lot o chwaraewyr wedi cyrraedd, a dipyn o Gymru wedi cyrraedd lan I hefyd, felly mae hynny'n beth da. Ie, neis iawn gweld Danny Ward yn dod, a mae yna sibrwdion ella bod yna cwpl eraill yn troi fyny, ond ddim cweit yn siŵr eto. Ie, dwi wedi bod ar y cae yn fama, felly dwi wedi bod yn y cae ras, felly dwi wedi clywed dim byd eto, ond dwi'n cytuno efo Spencer, dwi'n meddwl I fod yn cystadleuol tymor yma, dyna prif beth. Fysa'n wych, dwi'n meddwl, gorffen yn y hanner uchaf, a fel ti'n dweud, mae pencampwriaeth yn gynraedd mor cystadleuol. Chi'n colli gêm, fysa chi'n gallu bod yn ymyl y gwylod, chi'n ennill gêm, chi'n ôl yn cystadlu tuag at y play-offs. So, I trio orffen, hanner uchaf, dwi'n meddwl fysa hynny'n wych, a wedyn gweld os oes na siawns I mynd i'r play-offs. Os ma'n mynd i'r play-offs a wedyn, dwi'n eisiau meddwl am y beth, fysa'n anhygoel, a mae'n neb I wneud o, a dwi'n gwybod os fysa'n bosib, ond mae'n neis breuddwydio, dwi'n gobeithio, ond I fod yn realistig, yn ganol y gyngrair. Chwaraewyr newydd sydd wedi dod I fewn, mae'n wych gweld rhai ifanc,
yn troi fyny, dyn ni wedi dibynnu dipyn dwi'n meddwl ar profiad yn ystod y tymorau diwethaf, pobl fel Stephen Fletcher, McLean, Rodriguez, pobl fel na, mae'n neis gweld rhai ifanc yn troi fyny sydd efo profiad yn y pencampwriaeth, ac ella rhai sy'n wedi cael profiad yn y Gymraeg uchaf hefyd y Premier League, ond nawn ni weld. Felly, dwi'n meddwl byddwn ni yn cystadleuo. Mae gennym ni lot o dewis yn ganol cae. Dwi'n meddwl dyn ni'n creu ganol cae. Neis gweld Conor Cody yn arwyddo diwrnod cynt i gryfhau yn y cefn. A fel ti'n dweud, neis gweld Danny Ward yn arwyddo. Gobeithio gai chydig o wersi efo fo, helpu o neu chydig ar cyfryngau pethau. Naeth o wneud unwaith pennaeth o arwyddo, oedd wedi wneud neges bach yn y Gymraeg, felly oedd hynny'n gwych. Felly, ar ran fi, dwi'n gobeithio bydd yna un o ddau Gymro arall hefyd i just hybu y ddefnydd o'r Gymraeg ar y cyfryngau cymdeithasol a amgylch y clwb. Fel ni'n dweud, mae tîm merched yn gwneud yn wych, fysa'n neis. Gallwn ni chydig bach efo'r tîm dynion pob hyn a hyn. Just i ddangos Gymraeg. Felly, gobeithio un o ddau o arwyddion eraill a gweld sut ni'n mynd. Mae'n arwydd o faint mae'r clwb wedi tyfu mor sydyn. Just dros 2 flynedd yn ôl cyn y gêm Notts County, dwi'n cofio siarad efo Danny Ward a gofyn iddo fo, pryd ti'n dod yn ôl i Wrecsam, a nath o chwerthin arno fi. A wedyn, y tymor yma, dwi'n teimlo fod o bron yn lwcus i gael dod i Wrecsam. Felly, mae'r y llwybr mae'r clwb wedi bod efo mewn 2 blynedd, da ni wedi mynd o'r Gymraeg Genedlaethol a da ni wedi crybwyll y ffaith. Dio ddim yn amhosib bod ni'n gallu meddwl fysa ni yn yr uwch Gymraeg mewn blwyddyn. Anhebygol, ond dydy o ddim yn amhosib na di, a mae jyst deud y frawddeg yna yn anhygol, dydy. Ifor? I gario ymlaen o hynny, da ni di edrych yn ôl 5 mlynedd, lle oedden ni 5 mlynedd yn ôl, lle fyddwn ni mewn 5 mlynedd? Oes na limit naturiol? Os ydych chi'n gofyn i fi, fel chi yn neud, am 5 mlynedd ymlaen, lle dwi'n meddwl, fydd Wrecsam yn y Premier League. Mewn 5 mlynedd o rwan, bydd Wrecsam yn y Premier League, stable. Da ni recordio hwn. Sorry Rob, sorry Ryan. Dyna be dwi'n meddwl. Mae pobl tu ôl y llenni o'r clwb, mae gynnyn nhw y cynlluniau cywir. Os mae clwb yn cario ymlaen yn tyfu oddi ar y cae, oherwydd mae'n pwysig, oherwydd yn y cyngrair mae'n yma PSR, ydych chi'n ddim yn gallu colli mwy na 13 miliwn blwyddyn. Ond os mae gennych chi mwy o revenue na neb arall, a ydych chi'n gallu gwario pres mwy na neb arall, mae gennych chi siawns mwy na neb arall. Felly dwi'n meddwl fydd y clwb yn y Premier League yn chwarae'n erbyn Manchester a Lerpwl. Dyna fy marn i. Ydy'n mynd i digwydd y tymor yma? Dwi ddim yn siŵr. Gawn ni weld. Hefo look, pwy sy'n gwybod? Ond yn 5 mlynedd, dwi yn hyderus. Dyna be fydd yn digwydd. Fyswn ni hoffi ddeud yn y Premier League. Dwi'n meddwl ar frig, neu'n agos at frig y pencampwriaeth neu Premier League. Dwi'n meddwl mae hi'n bwysig o pethau oddi ar y cae sy'n angen newid a gwella i cyrraedd y really top. Mae'r cae ymarfer, mae hwnna yn rhywbeth really bwysig sy'n angen cael ei sortio allan. Ond dwi'n gweld staff yn dod i fewn, dwi'n gweld staff newydd pob wythnos, mae pobl newydd yn dod i fewn, pobl o Manchester United, Inter Milan, UEFA, pobl sydd wedi cael profiad yn gweithio yn y clwbiau enfawr yma, yn dod i weithio i Wrecsam rwan, felly chi'n gweld y cam i fyny. A dyna beth sy'n bwysig wedi cael y pobl, fel mae Spencer yn dweud, maen nhw barod y pobl cywir, ond cael mwy ohonyn nhw i fewn, o safon sy'n gwybod beth maen nhw'n gwneud, gwybod sut i gwthio'r clwb ymlaen. A dwi'n meddwl bod Phil Parkinson yn gwybod beth maen nhw'n gwneud ar y cae. Fel ni'n gweld gobeithio tymor yma, efo'r chwaraewyr newydd,
Mae'n gwybod sut i codi'r safon ar y cae, ond peth pwysig ydy oddi ar y cae, yn wedig y cae marfer. Dwi'n meddwl mae hwnna'n rhywbeth mor bwysig i denu chwaraewyr top. Chi'n eisiau, wel, dwi'n gwybod os dylwn i ddeud, ond chwaraewyr top, dwi'n meddwl fes nhw'n hoffi dod i clwb a gorfod wneud y routine maen nhw'n wneud ar y funud. Os eisiau mynd i cael marfer. A maen nhw'n gwybod hwn, mae'n Wrecsam yn gwybod. Mae'n jyst rhywbeth maen nhw'n gweithio arno fo. Maen nhw'n chwilio am cael marfer rwan. Maen nhw wedi bod i weld sites i wneud hi. Dwi'n hyderus fydd hynny yn ddod hefyd, ond mae'n job anodd i Michael Williamson efo'r mae'n mwy o bethau ar y plat i sortio allan, ond maen nhw'n wneud. Dwi'n meddwl falle fod o'n werth sôn yn fama hefyd, oedd o'n rhan o'r weledigaeth wreiddiol y doedd probably ti'n cael cyfarfod efo Rob a Ryan a pethau felly, oedd gwydd newid y dre a'r ardal yn economaidd hefyd, fod nhw eisiau gwneud gwahaniaeth economaidd a mae hynny yn dechrau digwydd yn barod, mae o'i weld, ond dwi'n cofio o'n i'n fyfyriwr yn Abertawe 10 blynedd yn ôl, o'n i'n fyfyriwr eiddfed werth dweud. Ond jyst fel enghraifft, oedd y ffaith fod Abertawe yn yr uwch gynghrair, oedd niferoedd y myfyrwyr rhyngwladol oedd yn mynd i Abertawe wedi mynd trwy'r to. A mae hwnna'n dod â arian, a felly mae jyst, ac i fod yn onest, mae lot o'r pethau yna wedi digwydd i Wrecsam yn barod o ran ymwybyddiaeth am Wrecsam, a os ydych chi'n dewis dod i brifysgol, ydych chi'n mynd i fynd i rolau, ydych chi wedi clywed amdanyn nhw, a os di bobl o China, America, llefydd fel wedi clywed, ond mae mynd i fewn i'r uwch gynghrair jyst yn lefel hollol wahanol eto, achos dwi'n meddwl lle yn y byd ydych chi'n mynd, so chi fewn i dafar, dwi'n cofio eistedd mewn gorsaf fysys yn Montevideo, a oedd Abertawe yn erbyn Man City ymlaen, a oedd a pawb gwylio a gwer a pethau felly. Wedyn mae'r uwch gynghrair yn mynd i newid pethau eto, ond mae o'n sioc fod i deud, a dwi'n meddwl fysa probably o bobl proffesiynol yn deud fod Wrecsam efo cyfle da iawn i fod yn yr uwch gynghrair mewn 5 mlynedd, ond lot o waith caled, a gobeithio fedrwn ni'n neud efo Phil Parkinson, ond mae'na dydy'r amser cyffroes heb ddod i ben eto, nadi. Arwan, ti'n gwybod? Ie, mae Alun a Ifor yn gwybod na fi di negative Nancy y pod. Di gwydr fi ddim jyst yn hanner gwag, mae'r gwydr yn wag a mae di torri yn y recycling bin. Ond os gennych chi rhyw bryderon, ydych chi'n poeni am rhywbeth dechrau tymor, dwi'n gwybod mae gen i pob ffydd yn Phil Parkinson fel rheolwr sy'n gallu dod â tîm at ei gilydd a cael y gorau allan o chwaraewyr, ond dydy 6 chwaraewr newydd ar bapur, chwaraewr da, chwaraewr profiadol, yn golygu ddim byd os nad yn gallu perfformio a chwarae fi gyda'r ar y cae. So mae hwnna'n un pryder sgennau bod o'n mynd i gymryd chydig amser i gael yr 11 gorau ar y cae. Os dwi'n cymryd mis, os dwi'n cymryd 2 fis, os dwi'n cymryd 3 mis, bod i ddeu hwyr a bod ni mewn peryg. Be ydych chi'ch dau yn boeni amdano fo os rhywbeth? Dwi'n meddwl bydd rhaid cymryd pob gêm yn ei tro. Mae pob gêm yn y pencampwriaeth mynd i bod mor anodd. Dych chi'n edrych ar y gemau cyntaf, bydd dwi'n cofio Southampton, West Brom, Sheffield Wednesday, pwy ars yna. Dwi'n cofio Millwall, pob Leicester. Ti'n meddwl enfawr sydd wedi bod yn uwch gynghrair neu tîmau sydd wedi bod yn y pencampwriaeth am mor hyd, felly dwi'n deall, weithiau mae'n cymryd spel i tîmau gelio yn tydi. Ond gynnau ffydd yn Phil Parkinson. Mae gynno fo rhyw nucleus yn dod o'r tîm. Dwi'n meddwl mae gynno fo Conco, Cleworth, Brunt, yn mynd trwy ganol cae, Dobson, Smith. Dwi'n meddwl mae gynno fo chwaraewyr, mae wedi cael blwyddyn diwetha, wneud chwarae, a wedyn gobeithio chwanegu'r chwaraewyr newydd mae i fewn. A bydd o ddim cymaint o newid fawr fel bod y tîm yn cwbl wahanol a ella ddim yn gallu chwarae efo'i gilydd o'r munud gyntaf. So dwi'n gobeithio bydd y problem yna ddim yn rhy amlwg a ddim yn effeithio'r
y gema a'r sgôr yn diwedd y gema, ond dwi'n meddwl cymryd ar y 10 game Southampton nhw'n yn trafod yn gynnar. Dwi'n meddwl wnaeth o mynd gynghro a trio mynd am trio ennill y gêm yn syth i ffwrdd, cymryd o'n ar y 10 a cymryd un cyfleoedd. Os ni'n cymryd un cyfleoedd, dwi'n siŵr gawn ni gema gyfartal neu gobeithio ennill a just adeiladu ymlaen pob gêm yn y tro. Dyna fy ngobaith. Spencer, un cwestiwn i ti, ti'n poeni mwy beth? Wel, yn fy marn ni, mae'n dda i gael pryderon. Oherwydd mae'n cadw chi ar eich draed. Dyna'r peth. So mae'n dda chi a gobeithio pobl yn y clwb yn gael un neu ddau pryderon hefyd. Yn fy marn ni, mae'r tymor nesaf yn mynd i fod un hollol gwahanol. Os ydych chi'n meddwl am cryfder y tîm yma, mae cryfder wedi dod o'r grŵp o dynion dda sydd wedi dod efo'i gilydd efo yr un nod, maen nhw eisiau gwneud yr un peth, maen nhw'n gwybod a maen nhw'n gweithio'n galed fel tîm. Yr pryderon ydy fydd hynny yn parhau efo'r gymaint o chwaraewyr newydd yn dod i fewn, rai efo'r personoliaeth enfawr, gyrru lawr Crispin Lane mewn Lamborghinis a pethau. Fydd yr hunger yn dal fod yn yr tîm newydd. A dyna'r swydd Phil Parkinson. Y peth sy'n tu ôl ni yn helpu ni efo hynny ydy mae gennym ni momentum fel clwb. Mae'r llygaid y byd yn gwylio beth yn ni'n neud. Os unrhyw agent efo roi enw ei chwaraewr allan yna, maen nhw'n dweud, mae Wrecsam gael diddordeb hefyd. So mae pawb yn eisiau gwybod am Wrecsam. So dwi'n meddwl mae hynny yn mynd i helpu'r tîm really bod right on it, oherwydd mae pawb yn gwylio be maen nhw'n neud. So mae gen i pryderon, a chi'n cywir i gael yr un peth, ond mae gen i trust fawr i fewn i Phil Parkinson. Mae o yn dyn profiadol, mae'n dyn reit nice, mae o wedi wneud penderfyniadau anodd hefyd, cael gwared ymlaen, pethau fel. Felly, so mae'n gwybod be mae'n neud, a dwi'n siŵr fydden ni'n iawn y tymor yma. Gobeithio, well na iawn. Mae o werth dweud falle, da ni wedi cael cyfnod arbennig o lwyddiannus, ond weithiau mae jyst cael 2 gêm gyfartal ar ôl ei gilydd yn ddigon i gael y we mynd y wallgo, pethau felly mae yna gyfrifoldeb ar y cefnogwyr i gadw i cool lenni, achos mae yna gyfnodau lle da ni yn mynd i golli gefn, mae'r dechrau yma yn anodd, dydy, a mae gennym ni chwaraewyr newydd i ddod i fewn, felly mae o'n bwysig i bobl beidio mynd dros ben llestri ac i gefnogi'r clwb, achos mae yna ganran o gefnogwyr sydd wedi dod i arfer i ennill mwy o gefn a maen nhw'n colli, a mae hwnna yn gyfrifoldeb ar ni gyd, dwi'n meddwl. Falle peidio bod yn negative minis drwy'r amser. Ond jyst eisiau gwneud pwynt yma, dwi'n teimlo o Phil Parkinson i hun wedi dysgu lot dros y 5 mlynedd dwytha, a mae o'n well, neu 4 mlynedd y sefod yma, mae o wedi dysgu lot. Mae o'n reolwr gwell na goed o pennaeth o ddechrau yma, dwi'n meddwl. Mae wedi arwain y tîm mor dda dan gymaint o bwysau. Ie, mae o wedi ennill dyrchafiaeth efo tîm neu 4 tîm rwan. 2 efo ni ar y tro, right? ar y bounce. Mae o wedi mynd â Bradford pan oedd nhw'n yn yr pan oedd yn y trydydd adran, y 4yd adran, pan oedden nhw'n mynd i'r final o'r cyngrair, y cwpan cyngrair. Mae o'n gwybod be mae o'n neud. Falle mae yna rai pobl yn eisiau weld ni chwarae fel Man City neu Lerpwl neu rhywbeth, a dydyn ni ddim. Ac mae yna reswm dydyn ni ddim.
a mae yna reswm pan dyn ni'n ennill gemau a gael dyrchafiaeth oherwydd mae ffilm mae ganddo fo system, mae ganddo fo syniadau, sut mae eisiau chwarae, mae o'n neud low neu medium block i wneud yn siŵr dyn ni'n cadw ni'n gol yn saff oherwydd fel arfer y tymau efo'r amddiffyn gorau yr un sy'n ennill y cyngrau, nid y rai sy'n sgorio mwy o golau na'r neb arall. Felly, mae gen i trust enfawr i fewn i ffil ac fydd o'n neud yr un peth tymor yma. Wel, mae'n dymor mawr i Phil Parkinson achos dydy o rioed wedi cael dyrchafiad o'r bancapwriaeth wedi, felly mae o'n dir newydd iddo fo, ond ystadegol eto mae rheolwyr sydd yn aros yn y swydd yn dieddol o wneud yn lot fwy llwyddiannus na bobl sydd yn newid bob 5 munud, felly mae o'n bwysig bod ni'n cadw ffydd efo Phil wedi. Da ni yn mynd i gael cyfnod, felly da ni wedi ennill 2 neu 2 gêm yn ôl. Alan, oeddech chi'n sôn am y gêm yn erbyn Notts County munud yn ôl ac yn y swydd y cefnogwyr. Ac os ydych chi'n meddwl yn ôl i'r gêm ar ôl y Notts County gêm, Bournemouth yn y cae ras, ac oedd Bournemouth yn sgorio ar ôl 30 eiliad neu rhywbeth i mynd, oedd cyfle yna i ni mynd yn ôl i'r cyngrair ei hun, oedd y pwysau ar y gêm yna yn enfawr ac oedden ni'n mynd gol i lawr, ond yr ymateb y dorf yn y cae ras oedd yn anhygoel. Oedd yr sŵn yn mynd i fyny i lefelau arall. Ac dyna be rhaid i'r tîm, y cefnogwr wneud tymor yma. Mae'n mynd i fod mwy anodd. Efallai dyn ni ddim yn mynd i ennill bob gêm, ond rhaid ni aros efo'r tîm, wneud ein job neis sy'n cefnogi, ac yn sylweddoli mae'n cyngrau'r hollol gwahanol. Ydy. Oes na rhywun yn y gynulleidfa eisiau gofyn cwestiwn? Diolch. Yn gyntaf, gael dweud diolch yn fawr iawn i Spencer am yr holl flynyddoedd o weithio yn ddiffyant i gadw'r clwb yn mynd. Dwi'n gwybod dwi'n bod amser oedd calad, ond fel cefnogwr yn ddechrau gwylio Wrecsam yn yr 80au, diolch yn fawr iawn i chdi am dy holl waith ac yn cadw ffydd gyda Wrecsam. Yn anffodus, mae'r cwestiwn o'n i am ofyn wedi cael ei gofyn yn barod, so dwi'n wedi ofyn cwestiwn bach arall. So, i fi fel cefnogwr yn ddechrau gwylio Wrecsam pan o'n i yn yr hen adran gyntaf, pencampwriaeth, mae'n anhygol bod ni'n nôl pan yn blentyn nes i ddechrau gwylio Wrecsam yn y tro cyntaf. So, mae rhaid fi pinsio fy hun i meddwl bod ni'n nôl, mas ni byth yn meddwl bod ni'n mynd i fod yn nôl lle ydyn ni rwan. A mae hwnna'n anhygol beth ni'n wedi gyflawni. Ond wrth i ni symud ymlaen, a dwi'n meddwl ti wedi crybwyll rhai o'r pwyntiau yma'n barod, ydy, wyt ti'n meddwl mae'r buddsoddiad ni wedi gael a'r arian sydd wedi fewn yn anhygol, a mae o'n chwth i'm hen i bod ni chydig flynedd yn ôl o'n i'n rattlo Birkhead i trio gadael goliadau ymlaen ac i trio hel pres er mwyn seinio chwaraewr i, fel bod ni'n gallu gwario miliynau bunna'r chwaraewr rwan, mae o'n chwth i'm hen i. Ond wyt ti'n meddwl bod yna fwy o fuddsoddiad i ddod i fewn, ac ydy hwn mewn megis dechrau gyda'r buddsoddiad i fewn. Ond hefyd, ti wedi sôn amdan, mae rhaid ni adeiladu llefydd i ni gael ymarfer, ac mae hwnna'n holl bwysig i strwythyr a'r clwb. Ond hefyd, mae'n bwysig bod ni'n cofio o lle ydyn ni'n dod a'r ardal yn cynrychioli, sef Gogledd Cymru a Cymru yn ehangach, a mae'n wych bod gen ni chwaraewr newydd o'r i fewn. Ond sut ydyn ni'n sicrhau bod ni'n cael chwaraewr newydd a dyfodol yn dod i fewn? Yr hogiau ifanc o'r Gogledd, yr academis yma, sydd yn dilyn trywydd chwaraewr fel Joey Jones a Mickey Thomas. Mae'n bwysig iawn bod ni'n cael y fath o'r ffynhonnell yna'n dod i fewn. A sut ydyn ni'n mynd i llwyddo i gael hynny fel bod y chwaraewr ifanc yma ddim yn mynd i'r Lerpwls a tîmoedd arall? Wyt ti'n meddwl bod hwnna'n mynd i newid ac oes na obaith bod yna Mickey Thomas a Joey Jones newid ar ei ffordd?
Dwi'n meddwl, os ydych chi'n weld ein tîm ni, mae gennym ni Max Cleworth, dydy o ddim yn dyn Cymraeg, oedd o'n just dros y ffein, ond mae gennym ni chwaraewr o'r enw Harry Ashfield sy'n dod drwodd o Wrecsam i chwarae i ein tîm. O'n i'n gwylio yr gêm Caerdydd ddoe yn erbyn Peterborough United. Dwi'n gwybod dydy ddim yn Wrecsam. Ond be oedden nhw'n neud ddoe, yn ei sgwad ddoe, gafon nhw 9 o chwaraewyr ifanc Cymraeg yn ei sgwad, ac oedden nhw'n ennill 2 gol 1, a 2 chwaraewr sydd wedi sgorio oedden nhw'n Cymraeg. And un o'r gobeithion fi ydy fyddwn ni'n gallu gael mwy o chwaraewyr ifanc Gogledd Cymru dod ac yn aros yn academi ni. Oedden ni'n sôn am Nathan Birkhead o Fangor yn dod yn ôl i Wrecsam. Gobeithio, croesi bysedd. Ond oedd o'n dechrau yn ein academi ni. Ac os dwi'n mynd yn ôl i amser fi yn redig y clwb heb pres, pan gafon ni chwaraewr ifanc yn dda, oedden nhw'n mynd i clwbiau fel Everton a Lerpwl, ac os pobl yn deud, os o'n i yn gwaith yn pobl yn deud, be ti'n hoffi wneud yn dy amser hamdden a dy amser sbar, o'n i'n deud, dwi'n werthu plant. Dyna be oedden ni'n neud, werthu plant a chwaraewyr ifanc, yn mynd drwy'r academy ac yn mynd i Everton neu Lerpwl neu Manchester United neu City neu Wolves yn ymlaen. Ond gobeithio fydd y chwarae... Mae gen ni llawer o chwaraewyr peldroed ifanc yn Gogledd Cymru, a rai dda hefyd, a gobeithio rwan fydden nhw eisiau dod i Wrecsam. Maen nhw'n neud yr safle yn Rosset yna, yn yr ysgol, a gobeithio bydd hynny y ddechrau. Ond mae'n mynd i cymryd dipyn bach o amser, ond dyna gobeithio. Fel chi, mae gen i'n breuddwyd. A falle wrth i ni dod i derfyd yr awr, wedi bod yn amser, mae o dal yn anhygoel, dwi'n wedi credu y sgwrs da ni gael yn dweud bod ni'n sôn am yr uwch gyngrair a pethau felly. A 2 flynedd hanner yn ôl, oedden ni'n mynd i dagen yr holl lefydd yma, felly mae o'n rhywbeth anhygoel. Ond falle bod o'n sôn am y chwaraewyr ifanc a person sydd wedi bod yn rhan bwysig o ddatblygu'r chwaraewyr ifanc yna dros y blynyddoedd, a oedd y chwaraewr o Gymru cyntaf i ennill yr European Cup, a chwaraewr o Gymru cyntaf i ddod drwy glwb Cymraeg, yr unig un dal i fod. Felly mae'n werth ei gair am Joey Jones, dwi'n meddwl, cyn i ni orffen, achos newydd i golli o. Oedd ti yn gweithio yn y clwb pan oedd Joey yna. Sut gymeriad oedd o, da ni gyd mae'n ywyn, a dwi'n edrych rownd mae pawb yn gwenu, achos oedd y berson mor annwyl ac yn chwaraewr arbennig, ond dwi'n meddwl oedd i be nath yr clwb, oedd na reswm oedd o'n cael ei alw Mr Wrecsam yn doedd, sut berson oedd o'i weithio hefo i ti, Spencer? Os oeddech chi'n mynd i unrhyw clwb ar hyd y lled Prydain, mae pawb gan straeon neu gair ddar am Joey Jones. Oedd o'n cyfeillgar, oedd o'n fwyog, ac oedd o'n gafodd o diddordeb mewn pobl, ac yn enwedig mewn helpu datblygu chwaraewyr ifanc ar ôl ei gyrfa ei hun fel chwaraewyr. Ac os ydych chi'n siarad efo unrhyw chwaraewyr sydd wedi dod drwy Wrecsam dros y blynyddoedd, mae pawb yn deud yr un peth, bod
Joey Jones wneud rwy fath o effaith arnyn nhw fel chwaraewyr neu arnyn nhw fel dyn eu hun. Felly oedd o'n dyn gwych i gweithio efo ac mae'n colled enfawr i'r clwb ac i'r ardal a peldroed yng Nghymru. Yndi, mae rhaid dweud bod o yn braf iawn clywed fod y clwb ar ei newydd wedd efo Robert Ryan wedi sylweddoli pa mor bwysig oedd o a wedi dod â lot o sylw heiddiannol i Joey a sôn am gael cerflun tu allan i'r cop newydd sydd yn gwbl heiddiannol. Mae yn chwaraewr sydd wedi bod yn arwr ar y cae ond hefyd yn arwr llwyr oddi ar y cae fel ti'n deud ar dylanwad oedd wedi gael. Gymaint o straeon am fo a Mickey does a fod yn dal y tren am 5 o gloch y bore i fynd i treinio yn Chelsea a wedyn dod yn ôl i Ogledd Cymru yn y nos. Wel, oedd Joey yn deud stori wrth un diwrnod am mynd i fewn, beth oedd enw'r hen cadeirydd Chelsea, Ken Bates oedd hi, a oedd o'n dipyn bach o mobster, y straeon oedd o'n deud am fo a Mickey ac Ken Bates. Dwi ddim yn deud o flaen cynadleddfa, ond anhygoel. Dwi'n cofio mynd i gêm un o'r gemau West Ham yn y 90au a trwy damwain oedd o'n i gorffen i fyny yn y pub Chelsea ac oedd o'n i efo fatha crysau coch a sgarf a nath o'n i gael y tywys i ryw stafell gefn ac oedd 'na fwy enfawr o skinhead a tattoos yn eistedd fel ar orsedd brenin y dau fwy bob ochr iddo fo. Oi, you Wrecsam. Oedd yn anodd iawn deud dim byd arall achos oedd yn crys o'r sgarf. A nath do you know who I am? I'm the Chelsea main man. And you've walked into the Chelsea pub. And you know what? You'd be in big trouble. But Wrecsam, Mickey Thomas, Joey Jones, 2 of the best players Chelsea have ever had. You're welcome here anytime. A nath nhw rhoi drinks i ni. So mae'n dangos faint o ddylanwad o Joey wedi cael yn y clwbiau eraill yn dweud. Felly diolch fyth i fi. So wedi gallu bod yn tricky iawn heblaw hynny. Felly jyst dweud diolch yn mawr i chi gyd am ddod yma. Mae o'n amser hynod gyffrous i'r clwb. Mae'n amser cyffrous i'r iaith o ran sut mae'n cael ei weld yn ryngwladol ac yn lleol. Mae'r ffaith fod y iaith yn rhan o'r clwb. Felly mae bod yma hefo cyn dysgwr y flwyddyn, mae o'n wych bod ti wedi dysgu Cymraeg a wedi dod yma i siarad hawdd i Gymraeg heddiw Spencer ac i greu dysgwyr y dyfodol hefyd. So diolch yn fawr ti Huw. Diolch yn fawr i chi a gobeithio yn y flwyddyn nesaf ac ar dydd Sadwrn yn Southampton fyddwn ni'n gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.